Ban tikoh nyan maté lam Ka'bah, peue ka jeuet keu haji tikoh? Hana, tikoh di. Karena tempat yang baik nyan galom memberikan jaminan tanyoe akan selamanya menjadi baik. Begitu tanyoe ghurur ngon ibadah, maka ibadah nyoe lah yang akan membunuh tanyoe. Wa qala Hatim Al-Asam, dan berkatalah Hatim Al-Asam. Peue neupeugah lé Hatim Al-Asam, "La taghtarru bi maudhi'in salih." Jangan kamu tertipu dengan tempat yang bagus. "Fala makana aslah minal jannah." Karena tiada tempat yang lebih bagus dari surga. "Wa qad laqiya Adam alaihi salam fiha ma laqiya," padahal sungguh menjumpai oleh Nabi Adam alaihi salam di dalamnya surga barang yang telah menjumpai ia. Neuingatkan tanyoe lé Hatim Al-Asam, tanyoe bék pernah ghurur. Bék pernah tanyoe tertipu. Pertama, bék tertipu tanyoe ngon tempat yang baik, tempat yang bagus. Karena berada di tempat yang baik, kon jaminan tanyoe menjadi baik. Hana tempat yang leubeh jroh dari surga. Hana tempat yang leubeh gét dari surga. Tapi, Nabi Adam di dalam surga neujumpai peue yang telah neujumpai. Neuteurimong lé Nabi Adam peue yang telah neuteurimong. Pat saat nyan Nabi Adam bak tempat yang paling jroh, bak tempat yang paling gét, surga. Sehingga tanyoe bék merasa aman saat tanyoe merasa di tempat yang baik. Karena tempat yang baik nyan galom memberikan jaminan tanyoe akan selamanya menjadi baik. Memang berada di tempat yang baik nyan salah satu keberuntungan. Tetapi keberuntungan nyan bék membuat tanyoe ghurur. Lalée tanyoe dengan keberuntungan-keberuntungan nyan, sehingga hana tareumpok jaga, hana tareumpok kawal masa depan. Lalée. Nyang keujeuet di dalam hadis yang lain, Nabi juga neuingatkan. Ha, Nabi neuingatkan bahwa hal yang terbaik yang dimiliki lé sidroe manusia adalah ketakwaan. Takut pada Allah, melakukan peue nyang neuyue lé Allah, meninggalkan peue nyang neularang lé Allah, nyan adalah keberuntungan terbesar. Dan nyan yang menjadi tolak ukur seorang manusia beruntung atau merugi. Nyan ukuran jih. Berada di tempat yang baik, tapi tanyoe tidak baik, hana mengubah tanyoe menjadi baik. Hana mengubah tanyoe menjadi baik. Tikoh maté lam masjid, tetap tikoh. Padahai jih lam masjid maté, ada maté lam masjid, pih jih tikoh cit. Oh, bék teuma lam masjid, lam Ka'bah maté. Tikoh maté lam Ka'bah. Tikoh cit. Hana mengubah. Ban tikoh nyan maté lam Ka'bah, peue ka jeuet keu haji tikoh? Hana, tikoh cit. Pakon? Karena tempatnya lagée nyang baik. Tapi kan, "Wala taghtarru bi maudhi'in salih." Jangan kamu tertipu dengan tempat yang baik, karena tiada tempat yang lebih baik selain surga, tetapi di dalamnyalah Nabi Adam menjumpai peue yang telah neujumpai. Tapi payah neutreun keunoe. Payah neurasakan udeb dunia nyoe yang penuh dengan hiruk pikuk, yang penuh dengan tantangan. Dari dalam surga itu, dengan berbagai persoalan. Jadi hana jaminan. Dudoe payah neuklik, payah neumo Nabi Adam. Hana jiôh dari fase nyan, langsung neurasa, langsung neukalon keudroe lé Nabi Adam. Mulai dari kegelisahan, kegundahan, até phon trok keunoe donya meupisah ngon Siti Hawa. Nyang dudoe Allah pertemukan di Jabal Rahmah. Lheueh neupertemukan kembali Nabi Adam dan Siti Hawa lé Allah na aneuk. Lheueh na aneuk terjadi konflik pertama, yaitu konflik antara Kabil dan Habil. Ikeue mata geukalon. Ikeue mata aduen adoe saling bermusuhan. Kemudian berikutnya, dan berikutnya sampai dengan uroe nyoe. Dari pane Nabi Adam turun keunoe u donya? Dari surga. Maka bék tertipu. "Wala taghtarru bi katsratil ibadah," dan jangan kamu tertipu dengan banyak ibadah. Tanyoe bék gurur cit dengan sebab le ibadah. Na taibadat bacut sapeue. Nyan bék tanyoe ka meurasa aman dan ka meurasa cukup hebat, sehingga meurasa diri tanyoe seolah-olah cukup patut keu syurga. Tanyoe ka aman dari fitnah-fitnah. Bék meurasa meunan neupeugah lé Hatim Al-Asam. Pakon? "Fa inna Iblis ba'da tauli ta'abbudihi laqiya ma laqiya." Karena bahwa sungguh Iblis setelah panjang masa ibadahnya Iblis menjumpai ia akan barang nyang menjumpai ia. Karena Iblih hana nyang leubeh le ibadah dari Iblih, tapi setelah diibadah dalam watée nyang cukup panyang, dudoe dijumpai peue nyang dijumpai lé Iblih. Akhé jih dudoe kan menjadi makhluk terlaknat. Pajan jeuet Iblih nyoe keu makhluk terlaknat? Setelah dilewati kehidupan lé Iblih nyoe lam ibadah nyang berkepanjangan. Nah, setelah dilewati ibadah nyang berkepanjangan, dudoe berubah status jih dari abid dengan berbagai gelar dum. Jakuk le gelar Iblih. Gelar Iblih yôh gohlom nyan menjadi Sayyidul Malaikah, menjadi penghulu para malaikat. Kemudian abid menjadi ahli ibadahnya surga. Ha, Kanzul Jannah. Kok le gelar-gelar Iblih. Tapi dudoe akhé jih peue? Akhé jih karena gurur, dudoe dijumpai peue nyang dijumpai. Ibadah nyoe ijih menjadi salah satu cobaan dari Allah keu geutanyoe. Meunyoe ibadah nyoe hana tateu'oh tempatkan, hana tateu'oh kalon, maka ibadah nyoe sendiri ijih nyang akan menghancurkan nyoe. Jih nyang akan menghijab tanyoe ngon Allah. Dudoe, meunyoe geutanyoe gurur ngon ibadah, dudoe geutanyoe nyang tapuja-puji kon lé Allah, nyang tapuja-puji ibadah droe teuh. Ha. Nyang hebat lam pandangan tanyoe dudoe ka kon lé Allah. Dudoe nyang hebat lam pandangan tanyoe ka diri ibadah itu sendiri. Geukheun nyan gurur ngon ibadah. Ha, jadi tanyoe gurur ngon ibadah. Tanyoe berbuat ibadah dalam ibadah. Ibadah nyan na gét-gét. Tapi apabila ditempatkan pada tempatnya. Begitu tanyoe gurur ngon ibadah, maka ibadah nyoe lah nyang akan membunuh tanyoe. Meunyoe ngon ibadah nyoe tanyoe lahé ujub, nyan ibadah nyan menjadi racun bagi tanyoe. Meunyoe ngon ibadah nyoe tanyoe lahé kibrun, tanyoe lahé, peue nan jih, anggapan bahwa diri tanyoe leubeh hebat dari ureuëng laén. Ibadah nyoe menjadi racun nyang membunuh tanyoe. Dan dengan sebab nyoe keuh tanyoe terhijab dudoe dari Allah, terhijab dengan kibrun, dudoe terhijab, peue, terhijab dengan kibrun, terhijab dengan ujubun. Pakon itimoh ujub, pakon itimoh kibrun? Karena na ibadah. Karena bak geutanyoe na sesuatu nyang berharga, dudoe salah tamaknai nyang berharga nyoe, dudoe ata nyoe menjadi sebab nyang melahirkan sifat kibrun, melahirkan sifat, peue, ujubun, nyang sifat kibrun dan ujubun nyoe menghalangi tanyoe dari Allah. Iblih gara-gara gét i sigohlom jih, ngon sebab nyan menjadi makhluk terlaknat. Karena dianggap droe leubeh unggul, karena dianggap droe leubeh mulia, geupeugét jih dari apui, kemudian jih menjadi pemimpin para malaikat, menjadi pendidik para malaikat, pengajar, pemberi pengajaran kepada para malaikat, yoh gohlom jih. Tiba-tiba dudoe ka geuciptakan awak barô, ka geuciptakan makhluk barô lé Allah, geuciptakan Nabi Adam. Dudoe ka geuyue sujud keu Nabi Adam. Mangka malée teuieu lé awak tapeurunoe beurakon. Takalon malaikat beurakon, Iblih nyoe tukang didik malaikat. Iblih nyoe tukang bri peringatan keu malaikat, tukang nasihati para malaikat lam syurga. Hai ka jeuet keu hebat. Ka jeuet keu makhluk nyang hebat. Dudoe geupeugét Nabi Adam lé Allah, meugiat sujud keu Nabi Adam. Karena na kibrun di dalam, merasa diri hebat, hana pantah lah. Kiban lôn ngon malaikat, Pak. Malaikat beurakon aneuk buah lôn, masa nyoe ka na makhluk barô buet Allah jak sujud keudeh. Ha, khék that lôn lah. Dudoe meuhan titik. Dudoe dari sebab nyan keuh Iblih nyoe dudoe menjadi makhluk terlaknat. Maka geupeugah lé Hatim Al-Asam, "La taghtarru bil ibadah." Jangan sekali-kali kamu gurur dengan ibadah. Ha. Sebab iji potensi kibrun, potensi ujubun nyoe, iji saat na kemuliaan bak tanyoe, saat na sesuatu yang mulia bak tanyoe, saat na yang istimewa bak tanyoe. Ha, meuseu kon ahli ibadah, hana pat tapeuteukabô droe teuh, hana pat tapeuhayeue droe, hana nyang unggul bak tanyoe. Tanyoe ngon gob sadum gasien. Nyan hana pat tapeukaboh droe teukeuleu harta ngon ureueng laén. Hai sadum, atawa hi tanyoe leubeh gasien. Meuseu tanyoe memang tarasakan leubeh gasien dari gob. Mungken tanyoe na meurasa leubeh le péng dari ureueng laén? Hana pat itimoh tanyoe. Iji memang sisaat na keulebihan bak tanyoe, saat na keunggulan bak tanyoe, saat nyoe keuh na potensi jih itimoh kibrun dan ujubun nyoe. Ibadah adalah suatu kemuliaan. La taghtarru, maka jangan kamu tertipu. Meunyoe tertipu ngon ibadah, membuat tanyoe lalai ngon ibadah, sang begitu tanyoe ka taibadah, tanyoe ka pasti ju seulamat. Dudoe ibadah nyoe lah yang akan menghancurkan tanyoe. Sang ka pasti seulamat. Dudoe ka tuwoe teuh keu Allah deungon hijab ibadah. Dudoe tanyoe ka meurasa kagum pada diri sendiri. Ka kon lé kagum keu Allah. Dudoe ka meurasa kagum keudroe teuh. Gét that lôn. Ka meurasa tanyoe ka ibeudôh bulée kok droe teuh keudroe teuh, teuingat keudroe teuh. Ha, teuingat tanyoe malam, roh hai tabi tabeudôh taibadah. Ha, roh hai. Dudoe ka meurasa kagum. Ha, igob pakon hana lagée lôn. Dak si pulan jih, ureueng-ureueng nyoe dak si kon geuikot lagée lôn. Dudoe ka kagum pada diri sendiri. Ka reuloh, padahai kekaguman itu milik Allah, bukan milik tanyoe sendiri. Dudoe tanyoe yang menjadi persoalan. Kemudian, "Wala taghtarru bikasratil ilmi," dan jangan kamu tertipu dengan banyak ilmu. Óh lheueh nyan bék gurur cit ngon iéleumé. Bék gurur tanyoe ngon iéleumé. Karena iéleumé nyan kon segala-galanya. Peue jeuet iéleumé nyoe kon segala-galanya? Karena ilmu nyoe hanya wasilah tanyoe untuk trok bak Allah. Meunyoe kemudian iéleumé nyoe tamanfaatkan kon pada seharusnya, maka ilmu nyoe akan menjadi racun bagi tanyoe. Ilmu nyoe lah yang akan membunuh tanyoe. Saat dengan ilmu nyoe, lagée haba bunoe, saat dengan ilmu nyoe tanyoe berbangga diri ngon ureueng laén, saat ilmu nyoe tamanfaatkan untuk mencari peue nan jih harta benda dunia dan seterusnya, maka iéleumé nyoe yang akan menghancurkan tanyoe. Dudoe tanyoe tenggelam dengan sebab ilmu. Ha, dudoe tanyoe hancur dengan sebab ilmu. Hana jaminan. Fa inna Bal'am kana yuhsinu ismallahil a'zam, fanzur madza laqiya. Karena bahwa sungguh Bal'am, ada ia itu memperbagus ia akan ismallahil a'zam. Lalu lihatlah madza laqiya, apa yang dijumpai ia. Bal'am. Kisah yang masyhur. Tentang seorang ulama yang cukup le ileumèe geuh. Bèk ilèe taneuk peugah geuh nyan, aneuk murid geuh jeuet ipe u langèt. Nyan ban beureukat. Aneuk murid geuh jeuet ipe u langèt. Ha. Tapi apakah ka na jaminan? Gohlom. Toh bukti gohlom na jaminan? Bukti jih di akhir Bal'am bin Ba'ura nyoe menjadi ureueng nyang binasa. Ha, menjadi ureueng nyang binasa. Jadi gohlom na jaminan. Wala taghtarru bi ru'yatis salihin, dan jangan kamu ghurur pula dengan ru'yah ureueng nyang saleh. Kemudian, tanyoe juga bèk ghurur dengan ru'yah ureueng-ureueng nyang saleh. Peue makna jih? Dengan berada di lingkungan ureueng-ureueng nyang saleh. Berada di lingkungan yang baik, lingkungan ureueng saleh, sajan ureueng saleh, ai ngon teuh saleh. Ha, atau keluarga teuh saleh. Atau lingkungan tempat tatinggai sajan ureueng saleh. La taghtarru, jangan tertipu. Saleh gob han ék bak geutanyoe. Han meutamah timbangan amal tanyoe singoh uroe akhirat deungon sabab tatinggai sajan ureueng saleh. Jeuet tapeugah singoh, lôn payah meutamong syeuruga. Pakon meutamong syeuruga? Hai lôn tinggai sajan ureueng saleh. Hai ureueng saleh tameutamong lam syeuruga. Ureueng nyang tinggai sajan ureueng saleh, nyan geuh payah tatimbang ata droe geuh. Sebagaimana seorang manusia tidak menanggung dosa yang lain, meunan cit seorang manusia itu tidak akan menerima manfaat dari kebaikan yang lain. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Seseorang itu tidak akan berdosa dengan sebab dosa yang lain, dengan sebab dosa ureueng lain. Tanyoe tameungon ngon ureueng meudosa, peue ék nyang dosa geuh nyan bak geutanyoe? Han. Tameungon ngon ureueng saleh, peue ék saleh geuh nyan bak geutanyoe? Juga han. Sehingga keberadaan tanyoe dalam pergaulan, dalam lingkungan ureueng saleh bèk menjadi sesuatu, bèk menjadi sebab yang akan menghancurkan nyoe. Bèk merasa aman tanyoe dari berbagai fitnah, bèk merasa aman tanyoe uroe akhirat dengan sebab taudép di lingkungan ureueng saleh. Sajan ureueng saleh teuh. Bèk. Pakon bèk? Fala syakhsa akbaru manzilatan indallah minal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ha, karena tiada seseorang lebih besar nisbah derajat di sisi Allah daripada Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hana ureueng nyang leubeh tinggi derajat selain Rasulullah. Tapi, walam yantafi' biliqa'ih aqaribuhu wa a'da'uh. Padahal tiada bermanfaat dengan sebab berjumpanya Nabi oleh para kerabat-kerabatnya Nabi dan para musuh-musuhnya Nabi. Meunyoe tapeugah lingkungan pergaulan tanyoe menentukan, maka abéh meuiman ureueng Arab tu. Bèk ureueng Arab tapeugah luwah that. Abéh meuiman ureueng-ureueng nyang pernah meurumpok ngon Nabi, ureueng-ureueng nyang pernah udép sajan meusigoe ngon Nabi. Udép sajan Nabi. Meunyoe andai kata ru'yah ureueng saleh nyoe, lingkungan ureueng saleh nyoe menentukan, hana Bani Hasyim, hana Bani Muttalib, hana suku-suku kabilah-kabilah di Mekkah maupun di Madinah nyang hana meuiman keu Nabi. Tapi bukti jih peue? Bukti jih hana mandum lagèe nyan. Nyang neubuka pintoe até lé Allah teutap neubuka, nyang neutôp pintoe até lé Allah teutap neutôp. Hana mandum mendapatkan manfaat dari keberadaannya di samping Nabi, dari keberadaannya di samping Rasulullah. Malah kerabat-kerabat droe sendiri Rasulullah na nyang hana bermanfaat dengan kehadiran Nabi. Abu Jahal, Abu Lahab. Malah ureueng nyoe hana geuteurimong manfaat, hana imbas kebaikan dari tinggai sajan Nabi. Hana memastikan. Peurumoh Nabi Nuh. Aneuk Nabi Nuh. Cit aneuk geuh, cit peurumoh geuh. Tapi lam yantafi'. Meudum ngon Rasulullah mantong nyang paleng tinggi derajat uroe akhirat, hana jaminan, peulom deungon nyang laén. Ha, peulom deungon nyang laén, hana suatu jaminan. Maka geupeugah lé Hatim Al-Asam, "La taghtarru." Bék sagai-sagai tertipu. Ya, jadi bék tertipu ngon tempat yang baik, bék tertipu dengan ibadah yang baik, bék tertipu dengan ilmu yang bagus, bék tertipu dengan lingkungan yang baik. Karena nyoe mandum hana jaminan. Ha, nyang na jaminan peue cit, nyang na jaminan droe teuh baik. Tempat, lingkungan, ilmu, ibadah, meunyoe salah tatempatkan, dia itu akan berbahaya bagi droe teuh sendiri. Ha, akan berbahaya. Dia ubat dia. Ubat-ubat cit, tapi meunyoe salah tajieb, jih ubat nyan jeuet keu racun. Ha, meunyoe hana ubat, han meuracun, tapi han puléh sakét. Ngon ubat, puléh sakét, tapi harus sesuai petunjuk doktor. Bék ubat boh tajieb. Meunyoe ubat boh tajieb, nyan ubat nyan jeuet keu racun. Memang jih ubat cit. Ibadah, ilmu, ubat mandum. Tapi ubat harus tamanfaatkan sesuai dengan ketentuannya. Harus tamanfaatkan sesuai dengan petunjuk doktor. Meunyoe han, nyan ka meuramah. Meunyoe han, jeuet keu bahaya, jeuet keu bala bagi droe teuh. Nyan peusan Hatim Al-Asam. Kemudian waqala Sirri, "Inni la anzura ila anfi kulla yaumin marrah." Peugah lé Sirri, bahwa sungguh aku lihat kepada hidungku tiap-tiap hari marrat, beberapa kali. Peugah lé Sirri, nyan, tiep uroe nyan trok padum-padum geu gak deng ikeue ceureumen, gak eu muka, gak eu idong geu. Pakon sampai droe gak eu sabe-sabe? Ha, mukhafatan ayyakuna qad iswadda wajhi. Karena takut bahwa adalah sungguh hitamlah wajahku. Gak deng ikeue kaca sabe, tiep uroe nyan berkali-kali gak deng ikeue kaca, gak lheueh droe. Pakon gak lheueh droe? Ka ié geuh. Ié geuh takot pu wajah geuh ka mubah. Pakon? Sabab sabe lam krot muka, sabe lam geulisah, sabe lam susah. Sehingga teumakot geuh, takot nyoe sang ka abéh hitam muka-muka geuh. Ha, sehingga gak eu lé mantong pu mantong hi droe geuh. Gak eu lé pu mantong hi droe geuh. Sabab ié geuh. Sabab geutanyoe ureueng lam duka sabe. Meunyoe tanyoe ureueng lam duka, ngon siat ka beurubah wajah teuh. Nyan mata teuh ju ka lhok, nyang ka itam, nyang kulét teuh ka krot. Ha. Sehingga Sirri nyoe roh gak eu sabe, gak deng lé keu kaca geuh, meuta geuh geuh, pu ka beurubah geuh. Jadi ié geuh keu beurubah. Kemudian waqala Abu Hafas, peugah lé Abu Hafas, "Mundzu arba'ina sanah i'tiqadi fi nafsi." Semenjak 40 tahun, i'tikadku pada diriku, "Annallah yanzuru ilayya nadra sakhti." Bahwa sungguh Allah melihat ia kepadaku akan nadra sakhti, akan sukhti, akan sebagai lihat yang marah. Abu Hafas geupeugah, "Lôn seumeunjak 40 thon nyoe ka, nyan lôn rasa diri, lôn peurasa droe lôn, sang-sang Allah geu-eu ateueh lôn sabe ngon kalon nyang marah. Allah beungéh keu lôn." 40 thon ka geurasa. 40 thon geurasa Allah sang beungéh keu geuhnyan. Pat geuteupeue sang Allah beungéh geuh? "Wa a'mali tadullu ala zalika." Dan bermula amal-amalku menunjuki ia dari demikian. Pakon meunan? Karena teugeue buet geuh siuroe-uroe. Ha, geukueh geujaga droe geuh, bék roh geupeubuet dosa, bék roh peubuet maksiat, roh lé. Terjebak dalam dosa nyoe geuanggap sebagai tanda bahwa Allah beungéh geuh. Ha, le lalée geuh, nyan geuanggap sebagai tanda Allah hana menyukai geuh nyan, tanda Allah beungéh geuh nyan. Sehingga selama 40 thon nyan geuh nyan merasa kureueng sabe. Ha, merasa kureueng sabe, nyoe galak beutôi nyoe. Padahai udeb geuh 40 thon nyan lam ibadah. Ha, tapi enteuk lalée geuh lé. Nyan teulalée geuh nyan teuingat geuh. Ya Allah, beungéh keu lôn. Pakon? Karena geupeulalée droe. Peue kheun karena geupasoe ghaflah, geupasoe lalée lam até geuh nyan sehingga geutuwoe keu Allah. Ha, sehingga tuwoe keu Allah. Sampoe. Jadi 40 thon meurasa lagée nyan. Ha, hana pernah meurasa aman. Nyang na rasa takot teutabé. Ha, ya geuh. Ha, meunyoe biet-biet beungéh Allah paki. Hai geubuktikan geuh nyan, geubuktikan keudroe geuh ngon ghaflah geuh, ngon lalée geuh. Ha, hék geujaga droe geuh beuseulalu lam zikir Allah, seulalu beutingat geuh keu Allah, tapi hana ingat geuh. Apa kan? Tapi apa, hék geujaga tapi teutap lalée geuh lé. Sehingga susah geuh. Susah geuh paki nyoe. Meurasa diri geuh nyan geukalon lé Allah geuh nyan kon deungon kalon rahmat, tapi meurasa geukalon deungon kalon sukhti, deungon kalon marah. Hai mungken roh meurasa meunan karena geuh nyan, karena droe geuh gét. Karena jroh geuh lam geuudeb, sehingga siat lalée geuh meurasa geuh nyan beusalah. Mangkon beda ju ngon geutanyoe, sabab geutanyoe lam seulalu beusalah sehingga meurasa gét. Jadi ureuëng gét-gét meurasa beusalah, ureuëng salah-salah meurasa gét. Geutanyoe le tamong lam bab, le tamong lam golongan nyang keudua. Golongan ureuëng nyang salah-salah, tapi meurasa gét. Pakon? Sabab até ka salah até, nyan geutanyoe karab hana turi lé nyang gét, peureuseh lagée meunoe. Ka tanyoe hana tathée lé bahwa keuburukan nyoe jih buruk. Lagée ureuëng ka trép lam WC. Ureuëng meunyoe tanyoe hana tatamong lam WC, taduek i luwa. Sigoe-goe tatamong lam WC. Nyan até tatamong phon meuri beda suasana lam WC. Tapi até ka taduek ju lam WC ka trép, nyan ka hana beda lé antara lam WC ngon lam rumoh. Bèe-bèe ju ka hana lé, sapeue hana lé. Ha, meunyoe phon bak phon tatamong sagai. Tapi até ka trép, dudoe ka teubiasa. Até ka teubiasa, dudoe sang-sang, memang lagée nyan, sang-sang keuhidupan jih lagée nyan. Lagée keuhidupan lalat. Keuhidupan lalat jih lam broh, lam kuto. Kuto nyan kon meunjadi peusoalan bagi lalat. Nah, hana masalah jih bagi lalat. Malah jih ka irasa memang keuhidupan droe jih lagée nyan. Dan ipike jih memang udeb, teu tanyoe lalat, kan? Teu tanyoe lalat, ipike jih teumpat tinggai tanyoe saban keu teumpat jih wit. Gok-gok ipike meunan. Karena kan teubiasa jih ngon. Nah, meunyoe ureuëng geuncit gleh, bék ôk kuto nyan risih. Ureuëng biasa lam gleh, nyan bék ôk kuto teuganggu ngon risih. Tapi meunyoe ureuëng lam biasa kuto, ureuëng biasa kuto, nyan kuto nyan, nyan kon lé satu gangguan, kon lé satu kekurangan lam kehidupan nyan. Nah, jadi, nyoe beliau nyoe, Abu Hafas nyoe, gobnyan ureuëng jroh, gobnyan ureuëng gleh, sehingga ghaflah mantong bék ôk, lalée geuh. Hana teuingat geuh keu Allah, nyan sang-sang meunjadi aéb ju, meurasa ju sang-sang Allah beungéh keu geuh, beungéh keu geuh. Geutanyoe meutarasa tan Allah meutingat geutanyoe kiban Allah keu geutanyoe. Kiban Allah geutanyoe. Hana meutingat geuh. Pakon? Karena tanyoe ka kehidupan nyoe meunoe. Pajan cit barô teuingat teuh? Pajan barô teuingat teuh? Até insaf. Nyan até ka insaf teuh, nyan inan barô teuingat teuh. Cuman persoalan jih, insaf nyoe kadang-kadang jih teulat trok. Beda lagée cerita Nabi Yahya likot. Nabi Yahya bin Zakaria, masa muda geuh, umu 15 thon ka trok watée nyoe. Sehingga kan lagée cerita likot, kalau Nabi Yahya pakon sampai geuteubiet dari Baitul Maqdis, geujak meurantau, geujak tinggai lam puncak glé, lam lereng gunong, sampai geujak seutôt lé Nabi Zakaria, meurumpok teungoh geuduek bak teulaga, han geutem jieb-jieb ie. Sampai geumeusumpah, hana akan pernah geujieb-jieb ie sigohlom gobnyan geuteupeue kiban posisi droe geuh di hadapan Allah. Peue Allah rida keu gobnyan, peue Allah sayang keu gobnyan, atau kiban nasib droe geuh, pandangan droe geuh, nilai droe geuh di hadapan Allah. Ya, ban. Tanyoe? Hai, mungkin lagée peugah lé, peue, lagée peugah lé Umar bin Abdul Aziz. Karena ghaflah nyoe kan kadang-kadang jih menjadi rahmat cit. Sebab meunyoe hana ghaflah meubacut, nyan habéh meuninggai teuh ya dekat Allah. Mungkin geutanyoe keu trép bacut meuninggai sabab meunan. Hai peugah lé Umar bin Abdul Aziz lagée nyan. Pakon geupeugah ghaflah lé Allah? Geupeugah cit supaya tanyoe bék terus-menerus udeb lam duka. Udeb lam keutakutan. Geupeugah ghaflah. Meuseu hana geupeugah ghaflah, nyoe uroe nyoe ka hana takhém lé. Uroe nyoe lam duka saja udeb teuh. Ha, meuninggai nek tu teuh. Hana puléh-puléh duka. Galom abéh duka meuninggai nyan, ka meuninggai yah teuh, ka meuninggai mak teuh, ka meuninggai syara teuh, ka. Meunyoe hana tuwoe-tuwoe, meunyoe hana tuwoe-tuwoe, bak Umar bin Abdul Aziz, nyan abéh meuninggai ureuëng ngon sabab khauf, ngon sabab rasa takot nyan. Hana meurumpok khém, hana bahagia, hana meurumpok rasa bahagia lam udeb karena selalu lam duka lara nyan. Maka geupeugét teuk ghaflah lé Allah sebagai rahmat. Ka. Wa kharaja Ibnul Mubarak yauman ala ashabi faqala. Dan keluarlah Ibnu Mubarak pada satu hari di atas sahabatnya, lalu berkata ia, pun peugah lé Ibnu Mubarak, "Inni tara'tul barihah 'ala Allah." Geuteubiet Ibnu Mubarak, meurumpok ngon ngon geuh. Geupeugah teuh bak ngon geuh. Peugah bak ngon Ibnu Mubarak, "Hai, peue teuma na kateupeue? Inni ijtara'tul barihah 'ala Allah." Lôn baroe, enggak, peubeuhe-beuhe droe di hadapan Allah. Sa'altuhul jannah, aku minta akannya Allah akan surga. Peubeuhe-beuhe droe di hadapan Allah. Kab igoe pet mantong lakée ju bak Allah beugeubi surga keu lôn. Jadi lakée surga nyan geuanggap nyan ka peubeuhe-beuhe droe. Nah. Pakon geuanggap peubeuhe-beuhe droe? Karena Ibni Mubarak nyoe, geuhnyan lam anggapan geuh, geuhnyan nyang pantas kon geulakée surga, nyang pantas geulakée peurlindungan bék geupasoe lam neuraka. Teuh geu-eu kondisi droe geuh, geu-eu peureunan geuh hari-hari droe geuh, nyai geuhnyan peunoh keukurangan. Sehingga meunyoe geulakée surga bak Allah, janggal geurasa. Ha, meuseu geulakée surga, janggal. Rayeuk that lakée engkoh, lakée upah rayeuk that. Ot kadar nyang barô cocok bagi Ibni Mubarak nyoe lam pandangan droe geuh, geulakée. Ya, hebat-hebat that meunoe lah, geulakée, "Ya Allah, bék neupeutamong lôn lam neuraka." Ya. Bék neupeutamong lôn lam neuraka. Kan lagée syair. Apa, lagée iktiraf, munajah iktiraf. "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Ya Allah, Ilahi, wahai Tuhanku, lastu lil firdausi ahla. Tidak adalah aku bagi surga Firdausmu itu ahli. Ya Allah, lôn memang cit hana patôt tamong lam surga. Ha, pakon hana patôt tamong lam surga? Lagée tapeugah, lagée lam tabaca bak doa lam dalaé. Nyan doa, asoe doa nyang tabaca tiba akhé dalaé, nyan ka beutôi tanyoe lagée nyan. Kiban ideh tapeugah. Man kadang-kadang tabaca lagée hana tateupeue, hana tateupeue arti. Kiban ideh tapeugah bak Allah. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, Droeneuh leubeh teupeue deungon pakiban akai lôn. Droeneuh leubeh teupeue, ya Allah, pakiban lôn nyoe. Lôn nyoe, peue nyang neuyue lé Droeneuh, han peureunah lôn peubuet. Hana lôn tem peubuet, tapi justru peue nyang neutham, nyan lah nyang galak lôn peubuet. Droeneuh leubeh teupeue ata nyan, ya Allah, hom, ya Allah, pokok jih nyoe neupeuseulamat lôn." Nyan nyang ka beutôi. Hai akai tanyoe keu meunan beutôi. Man meunyoe model akai-akai meusti geu model tanyoe. Ha, geu model tanyoe. Nyan kan meunyoe talakée syeuruga ka rayeuk that talakée balasan. Buet. Buet bék. Meunyoe na tapeubuet bék. Hai putra bu bék. Hai andalan tanyoe kan bahagian hana tinggai-tinggai seumayang. Nyan andalan, andalan hai hana tinggai seumayang, na seumayang. Ha, tu hai pernah-pernah, hana pernah lôn tinggai-tinggai seumayang, siuroe simalam, mamboh watée na seumayang. Ti puasa, ti buleuen Ramadhan, puasa sabé. Ya, nyan abéh andalan tu. Padahai nyan ot kadar peuglah wajéb. Ot kadar nyan peuglah utang. Ha, kon tabungan nyan peuglah utang. Gée geutanyoe mubloe bak keudè. Nyan mubloe bak keudè, ti tajok péng bék takira nyan tatabung. Kon jak keubah nyan. Bayeue jih, bayeue barang. Hana pat tacok lé. Nah, jadi, tanyoe kan andalan kan ubeut that. Hanya melakukan kewajiban-kewajiban nyoe menjadi andalan tanyoe. Dudoe tanyoe merasa taperhitungkan keudroe, tanyoe merasa dudoe han pantas talakée syurga bak Allah. Hingga, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Ya Allah, ya Tuhanku, lastu, lôn nyoe hana pantas menjadi penduduk syurga Droeneuh. Tapi ya Allah, wala aqwa ala naril jahimi. Tapi ya Allah, lôn juga han sanggob lôn teurimong, han sanggob lôn theun neuraka Droeneuh, ya Allah. Nah, ban. Jadi Ibni Mubarak geurasa beutôi lagée nyan. Merasa diri hana pantas geulakée bak Allah syurga, nyang pantas seuhebat-hebat jih paléng geulakée bék geupeutamong lam neuraka. Sehingga gak cerita bak ngon geuh. Ha, gak cerita bak ngon that gawat. Baroe kan, peubeuh-beuh droe bak Allah. Peue peubeuh-beuh droe? Lôn jak lakée syurga bak Allah. Lakée syurga. Nyan ka ganggab, nyan ka peubeuhe. Ha, ganggab nyan terlalu berani, terlalu beuhe karena han trok lam tingkat nyan. Kemudian waqalat Ummu Muhammad ibni Ka'ab Al-Qardi li ibniha. Dan berkatalah mak Muhammad bin Ka'ab Al-Qardi li ibniha, bagi anaknya. Nanti rau rineng, na aneuk geuh. Aneuk geuh nyan nan Muhammad bin Ka'ab. Jadi, geukheun lé ureueng inong nyoe bak aneuk geuh, bak Muhammad bin Ka'ab, "Ya bunayya, wahai anakku, inni a'rafuka saghiran thayyiban wa kabiran thayyiban." Aku mengenal akan kamu pada waktu kecil dengan baik dan pada waktu besar dengan baik. Kheun bak aneuk geuh, "Hai aneuk, lôn turi that gata. Hai aneuk geuh, lôn turi that gata, saghiran thayyiban, kabiran thayyiban. Lôn tuoh that gata watée ubeut teuh, lôn tuoh gata watée ka rayeuk. Wa ka'annaka ahdasta hadsan mubiqan, dan seolah-olah kamu lakukan hadsan, kamu lakukan akan sesuatu yang mubiqan, yang membinasakan, lima araka tasna' fi lailika, karena barang yang aku lihat akan kamu, kamu lakukan pada malammu dan harimu." Jadi geukheun bak aneuk geuh, "Hai aneuk, ya bunayya, hai aneuk lôn. Lôn turi that gata. Dari manyak teuh sampoe ngon rayeuk, kok gét lôn turi gata. Tapi uroe nyoe watée lôn kalon gata, lôn kalon peue nyang gata peubuet watée malam, lôn kalon peue nyang gata peubuet watée uroe, nyan sang-sang seolah-olah gata nyoe telah melakukan dosa yang cukup buruk. Ha, sang gata nyoe tapeubuet salah cukup brat. Ha, sang brok that gata." Karena geukalon sabe, watée uroe, ha, watée malam, geukalon lam geuklik sabe-sabe. Geudeungoe malam geuklik sabe, watée geujingeuk, watée uroe pih geumo sabe, geuklik sabe. Peugah watée lôn eu gata, nyoe gata na talakukan sesuatu yang cukup brok, seolah-olah gata terjebak lam dosa yang cukup brok. Padahai lôn, lôn turi gata, dari manyak ngon rayeuk lôn turi gata, gata nyoe jroh. Watée ubeut gata jroh, watée rayeuk gata jroh. Tapi seolah-olah gata na tapeubuet keuburukan. Pakon gata sampai meunan? Peunasaran tanyong, pakon gata meunan? Faqala, maka menjawab ia. Ha, geujaweueb teuk lé Muhammad bin Ka'ab, "Ya ummah, wahai mak lôn, ma ya'mununi ayyakunallah, tidak aman akan aku bahwa adalah Allah qadittala'a alayya, kadang-kadang melihat Ia di atasku, wa ana ala ba'di dzunubi. Ha, padahal aku di atas sebahagian dosaku, famaqqatani, lalu mengulur-ngulur Ia akan aku." Geujaweueb bak mak, "Meunoe, hai mak. Ha, meunoe. Ma ya'mununi. Lôn nyoe hana meurasa aman ngon Allah. Siapa tahu kadang saat Allah geukalon lôn, Allah meulihat bak lôn nyoe na dosa. Cuman pakon hana geutegur lôn lé Allah? Karena geuulur-ulur watée, geupreh-preh lé Allah, pajan lôn klik bak dosa nyan, pajan lôn mo ateueh dosa nyan." Pajan lôn meunyeusal, pajan lôn tobat bak Allah. Até taeu keudroe, tanilai keudroe, bisa jadi tanyoe tanilai tanyoe hana salah. Tapi kadang, atra nyang hana deuh bak droe teuh, bak Allah deuh. Bak droe hana deuh. Peue lom geutanyoe meunyoe bahagian peubuet salah, ya, keudua teuh. Han deuh bak droe, tapi Allah hana pernah tuwoe. Bak tanyoe teusom, tapi bak Allah hana pernah teusom. Meuseu teuseureh pikeran mantong keu gob. Teuseureh lam até teuh keu gob. Langsong hana tateunak gob, tapi ngon até ka lheueh tateunak. Ngon babah hana takheun keu gob, tapi ngon até teuh hana meuteupeu-teupeu pih ka lheueh takheun. Hai ban tiba-tiba meuseu ka palak teuh, ban tiba-tiba beungéh teuh, nyan kan pép-pép teuh. Mah hana pép-pép ngon babah lagée pép-pép ngon até. Nyang manusia nyoe, ureuëng nyoe, walaupun i sampéng tanyoe iduek, ya hana jiteupeue peue na lam até tanyoe. Keusoe tanyoe teungoh taseumiké, keusoe teungoh ikheun lé pikeran teuh, keusoe teungoh ipujoe lé pikeran teuh, hana jiteupeue lé ureuëng sampéng nyoe. Tapi bagi Allah, ata nyan hana teusom. Bagi Allah hana teusom. Mak teuh sendiri boleh jadi geu-eu tanyoe, geuanggap tanyoe ureuëng nyang jroh. Pakon? Karena gobnyan kalon lahé teuh kan. Tapi peue atra nyang na lam até tanyoe hana pernah geuteupeue. Tapi Allah ata nyang hana jiteupeue lé manusia nyoe geuteupeue lé Allah. Ha, maka Muhammad bin Ka'ab nyoe, iya geudat takot até geunilai droe geuh, até geupeurasa keudroe, memang nyang hana geurasa peubuet salah. Tapi salah nyan deuh bak Allah. Salah nyan neuteupeue lé Allah. Atau kadang-kadang si meunoe nyoe, na buet nyang hana taanggap nyan salah, padahai salah. Hana taanggap nyan salah, padahai buet nyan buet salah. Ha, teuh biasa mantong. Oke, hai, meunyan pih. Gob leubeh bak nyan lom. Teuh meunyan pih. Tajak barang kaho. Tajak saboh teumpat ramé-ramé. Tapike teuh, hai bak anggapan teuh, hai ka biasa. Ha, tamong u dalam, gila silop gob. Teuh tamong u dalam, hai silop ka peunoh di nan. Tagila silop gob. Hai bak teuh ka biasa dah. Ha, tapi zalim tanyoe ateueh harta gob. Até tapeubuet nyan, itu hana sadar teuh. Sehingga lheueh tapeubuet hana meutingat pih. Tapi Allah neuteupeue ata nyan dan Allah hana pernah neutuwoe ata nyan. Nyoe lah nyang membuat, apa, Muhammad bin Ka'ab nyoe geuklik sabe, geumo sabe, takot le, takot na salah-salah geuh nyang neuteupeue lé Allah, tapi ka tuwoe geuh gobnyan. Hana sadar geuh lé pernah geupeubuet ata nyan. Sehingga payah geuh, sehingga dari dasar nyan keuh geuklik sabe sampai hireuen mak-mak geuh. Peujeuet sabe gobnyan lam keadaan geumo, lam keadaan geuklik. Wa qala, dan menjawab ia, "Wa izzati wa jalali la ghufirtu laka." Nah, wa qalat, dan geujaweueb ianya, mak geuh, "Wa izzati wa jalali." Nah. Oke. Nah, nyan na teupeu. Kalon ukeue ju bacut. Wa qala al-Fudail, "Inni la aghbattu nabiyyan mursalan, wala mulkan muqarraban, wala abdan salihan. Alaysa haula'i yu'ayinuna yaumal qiyamah? Innama aghbattu man lam yukhlaq." Berkatalah Fudail, bahwa sungguh aku tidak aku iri akan nabi yang diutuskan, dan tidak malaikat yang muqarrabin, dan tidak hamba yang saleh. Adakah tidak adalah mereka itu melihat oleh mereka itu akan hari kiamat? Hanya saja aku iri siman yang tidak pernah diciptakan akan dia. Peugah lé Fudail bin Iyad, lôn han iri lôn kalon nabi-nabi yang diutuskan. Han iri lôn kalon malaikat-malaikat yang muqarrabin. Han iri lôn kalon hamba-hamba Allah yang saleh-saleh. Han iri lôn kalon. Pakon? Karena seuhebat-hebat ureuëng nyan mandum, nyan pasti geukalon cit, geureumpok rasa cit suasana dan haru-hara uroe kiamat. Geureumpok eu kiamat. Geureumpok eu uroe akhirat. Mangkeusoe sidroe nyang iri nyoe, "Innama aghbathu man lam yukhlaq." Lôn nyang iri lôn keu ureuëng nyang hana pernah geuciptakan lé Allah. Iri geuh keu ureuëng nyang hana pernah geupeugét lé Allah. Pakon? Karena ureuëng nyoe beutôi-beutôi aman. Ureuëng nyoe hana payah lewati keumatian. Nyang bak maté nyoe na resiko dua macam. Meunyoe kon husnul khatimah, ka kheueh su'ul khatimah, naudzubillah. Ureuëng nyoe teutap payah geurasakan alam barzakh. Nyang alam barzakh nyan dua macam cit. Ha, meunyoe kon fitnah payah tarasa, ka kheueh nikmah. Ureuëng nyan payah rasa hasyar, bangkit dari alam barzakh untuk meukumpol keudeh u mahsyar. Trok keudeh u mahsyar, ureuëng nyan payah timbang amal. Ék timbangan. Payah lewati siratal mustaqim nyang iduek ateueh rhueng neuraka. Ah, hana that iri lôn. Tapi iri lôn that geupeugah lé Fudail bin Iyad keu ureuëng nyang hana pernah geupeugét lé Allah. Gobnyan hana payah geurasa tanyoe mandum. Gobnyan hana payah geuhadapi tanyoe mandum. Jadi, Fudail bin Iyad nyoe keu masalah nikmat syurga, geuakui cit nikmat syurga mangat that. Tapi até geuingat resiko payah hadapi tanyoe tuwoe keu nikmat jih. Tuwoe keu mangat jih, tibak geupiké tanyoe. Tuwoe geuh. Ha. Lagée nyoe kan, lagée tanyoe tatuwoe keu makanan pubak nyan, yai timoh, yai timoh lam abeuk jih, ha. Meunyoe mangat tatagun, ijih jeuet keu makanan mangat, tapi meunyoe hana tatagun, gatai. Dudoe tuwoe ateueh ju keu mangat nyan hana rupa pike daripada, oh, taingat keu gatai. Pubak bak lubu nyan. Padahai jih jeuet keu makanan. Tapi óh taingat jih keu meunyoe salah-salah tapeulaku gatai, dudoe ha, ék tapakoe ngon makanan, ka keuh pajoh, bai pajoh binatang teuh. Meunan cit, óh geuingat payah hadapi tanyoe mandum, payah takalon, payah tahadapi ngon suasana yaumil qiyamah, payah hadapi ngon segala reun-mareun nyoe mandum, tuwoe geuh keu nikmat syurga. Galak geuh that dan iri geuh that keu hamba-hamba nyang hana pernah geuciptakan sama sekali lé Allah. Mangat that meudeh dah. Ha, ka hana meurumpok nikmat syurga, pokok jih lé ka aman. Aman pu, aman hana payah hadapi resiko azab neuraka. Tuwoe geuh keu mangat óh geuingat keu phét nyoe. Ha, nyan meunan geupeugah lé Fudail bin Iyad. Kemudian waruwiya, dan diriwayatkan, anna fatan min Ansar dakhalathu khasyatun nar. Seorang anak muda daripada Ansar masuk akannya oleh takut neraka. Na aneuk miet, aneuk miet, aneuk muda dari golongan Ansar, ureuëng Madinah. Di masa Rasulullah jameun, neupeutamong lam até aneuk muda nyoe lé Allah rasa takut keu neraka. Sehingga fakana yabki, maka ada ia itu menangis. Lheueh neupeutamong lé Allah rasa teumakot keu neuraka lam dada ureuëng, lam dada aneuk muda nyoe, meuklik teuh. Dia geuta keu neuraka. Karena geubuka lé Allah até, sebahagian salah satu nikmat Allah, salah satu nikmat Allah geubuka até sehingga teumakot keu neuraka. Lheueh geupeutamong rasa takot keu neuraka nyoe lé Allah, geuklik teuh sabe. Iklik sabe aneuk muda nyoe. Hatta habisahu dzalika fil bait. Sehingga menahan akannya anak muda oleh demikian takut di dalam rumah. Sehingga ukuran karena brat that ie geuh, hana geuteubiet-teubiet sahoe lé. Termasuk hana pernah lé geuteubiet u masjid geujak seumayang bersama Rasul. Dudoe geuteupeue teuh lé Nabi. Hai teupeue sahabat jih, aneuk muda jih hôi. Dudoe ka keuh faja'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fadakhala alaih. Lalu datanglah Nabi dan masuk ia di ateuehnya. Dudoe gak saweue lé Nabi, ya, gak kalon pakon hai teubiet-teubiet lé. Ha, geujak u rumoh nak saweue lé Nabi. Wa'tanaqahu, dan membuka yang Nabi akan nyan aneuk muda, rupanya trok keudeh rumoh. Geukalon aneuk muda nyoe ka payah itôb droe. Pakon? Karena teumakot that keu Allah. Teumakot that keu Allah. Paki meunyoe geutik jih nyoe aneuk muda nyoe lé Allah lam neuraka. Sehingga payah itôb droe. Neutamong Nabi neujak saweue Nabi, kemudian wa'tanaqah. Geucok geulhop ija lé Nabi, geubuka. Oh geulhop, fakharra maitan. Maka terjatuh ia dalam keadaan mati. Ban geubuka hijab lé Nabi, ha, ban geubuka hijab, karena itôb droe bunoe, geubuka hijab lé Nabi. Ha, karena bunoe rasa teumakot ka brat that, rubah pingsan, lalu maitan, ninggai. Pakon han ék theun? Ha, karena han ék theun. Ha, ye that perasaan nyang brat that ye, han ék theun, sehingga, meunyoe peugah lam cara, qad fatatil kibda. Iplah, membunuh, ipeumaté jantong, até, han ék theun. Maka aneuk muda nyoe ban geubuka nyan lé Nabi, ya, karena malée that keu Allah, ya, karena ye that keu Allah, fakharra maitan, sampai meninggai. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ka meuninggai, neukheun lé Nabi, "Jahhizu sahibakum." Ha, tajhiz olehmu akan sahabat kamu. Peugah lé Nabi sahabat, tajhiz sahabat gata nyoe. Fa innal farqa minan nar. Ha. Fatat kibadah. Ha, maka bahwa sungguh farak daripada neraka itu telah membunuh, fatat telah meluputkan ia akan kibad, kibad até. Organ lam, peue, jantung, nyang bukan jantung até, organ-organ dalam. Jadi, farak daripada neraka, telah meluputkan ia akan kibadnya. Peugah Nabi, "Cok nyoe sahabat gata, nyoe sahabat gata nyoe, karena teumakot that keu neuraka, sehingga karena teumakot kan beutôi-beutôi jaga jiôh, jaga jarak ngon neuraka, yue bèk toe-toe sagai ngon neuraka. Ye that toe ngon neuraka, nyoe lah nyang membuat aneuk muda nyoe meuninggai." Han ék theun. Ya. Hai meunyoe tengok geuh nyan cit, meunyoe brat that ye tengok hai theun cit. Serangan jantung karena han ék theun. Ureueng serangan jantung. Ha, teungoh sehat-sehat, meusti serangan jantung. Kan gara-gara han ék theun. Ha, han ék theun nyan gara-gara ye. Ha, meunan lah aneuk muda nyoe, nyoe meuninggai gara-gara ye that keu neuraka. Kemudian, waruwiya an Ibni Maisarah, an Ibni Abi Maisarah, diriwayatkan daripada aneuk agam Abi Maisarah. Annahu kana, bahwa sungguhnya ada ia, idza awa ila firasyih, apabila berjalan ia menuju ia kepada tempat tidurnya, yaqul, berkata ia. Ha, jadi, na aneuk agam Abi Maisarah. Ha, aneuk agam Abi Maisarah. Jadi, watèe geujak jak éh, nyan sabe geukheun. Peue kheun? "Ya laiti, ya laita ummi lam talidni." Aduhai, mudah-mudahan ummiku tidak melahirkan akan aku. Watèe geujak éh sabe geukheun, "Ya Allah, pakon han mak lôn bèk geupeulahé lôn tadi?" Sabe geukheun meunan. Faqalat lahu ummuh, maka berkata baginya oleh maknya, "Hai ka dudoe kan ka geudeungoe lé mak geuh. Sang-sang mak kan ka salah geuh nyan." Hai kheun sabe, "Pakon mak lôn sampai gak peulahé lôn keunoe? Pakon roh gak peulahé lôn lé mak lôn keunoe?" Geudeungoe lé mak geuh, dudoe geukheun lé mak, "Ya Maisarah, hai Maisarah, innallaha ta'ala qad ahsana ilaik, bahwa sungguh Allah itu sungguh telah berbuat baik ia akan kamu, kepada kamu. Hai aneuk, Allah geupeulahé gata, lheueh geupeulahé gata meulalui lôn, Allah telah berbuat baik keu gata. Hadaka ilal Islam, menunjuki ia akan kamu kepada Islam. Neupeutunyok, neubri hidayah lé Allah sehingga gata lahé lam keuadaan Islam, sehingga gata roh dalam Islam. Ini adalah kebaikan Allah gata. Pakon sampai tasesali pakon lôn peulahé gata?" Geujaweueb, qala, Menjawab ya, ajal benar. Walakinnallah qad bayyana lana anna waridun nar walam yubayyin lana anna sadiruna anha. Benar, beutôi. Beutôi memang. Tapi, bahwa sungguh Allah, tetapi Allah sungguh menyatakan ianya Allah bagi geutanyoe, anna waridun nar. Bahwa sungguh geutanyoe itu warid, yang berjalan ke neraka, berjalan ke neraka, jadi warid mendatangi neraka, walam yubayyin lana anna sadiruna anha, dan tiada menjelaskan, tiada menyatakan ia bagi geutanyoe bahwa sungguh geutanyoe sadiruna anha, itu yang berjalan darinya neraka. Beutôi, mak. Tapi, óh lôn ingat Allah neupeugah lam Al-Quran bahwa tanyoe akan berjalan ke arah neraka. Kon berjalan jauh dari neraka. Hai pakon? Karena siratal mustaqim nyoe neupeugét lé Allah, menurut sebahagian ulama menjelaskan, siratal mustaqim nyoe berdasarkan ilmu mukasyafah tentunya, ureuëng nyang geujelaskan, siratal mustaqim nyoe jih iduek ateueh rhueng neraka. Iduek ateueh rhueng neraka. Soe nyang lewat berjalan dari siratal mustaqim, nyan selamat dari neraka. Tapi soe nyang han lewat, nyan dia akan menjadi penghuni neraka. Meunyoe lewat, sehingga mandum manusia nyoe akan berjalan ke arah neraka untuk melewati neraka nyoe supaya sampai ke surga. Meunyoe lewat bak tajak ka jeuet. Ha, dan Allah lam Al-Quran peugah tanyoe waridun nar. Tanyoe orang yang berjalan ke arah neraka. Hana neupeugah lé Allah lam Al-Quran, tanyoe orang yang berjalan jauh dari neraka. Mandum berjalan ke arah. Na nyang lewat, beda jih na nyang lewat, na nyang hana. Ha, nyan mandum ala qadri hasabih. Nyan mandum ya tergantung pada modal nyang na maséng-maséng. Na nyang lewat jak, na nyang hana lewat. Nyang lewat macam-macam. Na nyang lewat secara cepat, na nyang hana cepat. Na nyang jak ngon gaki, na nyang jak ngon jimoh, na nyang jak ngon muka, na nyang ngesot. Jadi macam-macam. Ha, nyan tergantung ala hasabil a'mal. Jadi tergantung amal tanyoe, amal tanyoe maséng-maséng. Ha, mangka até geuingat nyan. Até geuingat nyan sampai roh keu meunan. Sampai roh keu pakon dari mak lôn, bak peulahé lôn. Meunyoe hana lahé, tanyoe hana payah nyan. Meunyoe hana lahé, meusti tanyoe hana teuh. Ha, nyang keujeuet kan Fudail bin Iyad leubeh cemburu gobnyan keu ureuëng nyang hana pernah geupeugét lé Allah ketimbang dengan para nabi, ureuëng-ureuëng nyang saleh, karena mandum akan menghadapi suasana kiamat nyan.